Ni wedi cyrraedd pen llanw'r cystadlu yma yn osbarth y gwartheg Limousin ac mae'n frwydr a hanner nawr rhwng y tarw a'r heffer. A Cai Edwards o Betws Gwerfyl Goch sydd yma. Mae da ni ddoi anifel, wel, gwerth chweil fan hyn ar hyn o bryd. Tarw o Gymru wrth gwrs. Ond yr heffer di mynd ei. Mor sydyn a hynna. Sonia chydig am hon nawr ar tymor mae wedi gael hyd yn hyn, cyn dod i'r sioe fawr, Cai. Mae hon yn eithriadol, mae'n one in a lifetime dwi'n meddwl. I effrod fel yma ddim yn dod o gwmpas yn aml. Yn barod mae wedi ennill fyny yn y sioe ucheldir a dim wedi colli eto. A wedi gymryd rhyw anifel i ddod o flaen hon. Oedd o Mrs Melanie Alford. Wedi cael ei magu te neu allan o Foxhill Farm yn dyfa yma. Mae'r Foxhills yn enw cyfarwydd iawn yn y bryd yn dyn nhw ers blynyddoedd lawer a'i heffro nhw wedi serenu wedi ennill ar teirw ag ati. Mae'r breeding yn iawn. Yndi. Mae un peth o Melanie a Mike, maen nhw yn dda, mae breeding nhw yn spot on. Maen nhw yn cyrraedd y top yn aml. Yn y limbs a'r blues a'r commercials. Maen nhw yn gwneud job da iawn. Be fel wedys ti, wedi ennill yn yr ucheldir? Wedi ennill fan hyn. Wedi ennill hefyd, ydw'n iawn i weid, yn y Bath yn West, dwi'n meddwl, do? Do, na chi, do. Mae'n mynd am y gamp lawn. Mae yn, yndi. Yndi, mae yn. Odi ni fan hyn nawr, Cai, yn edrych ar heffer galle fod yn mynd ar bryd bencampwriaeth ys mam pan yma? Mae digon da i wneud. Mae'n eitha. Ydy wir? Yndi. Dwi'n amebyd i'r rhwng hon a'r blues, mae'r ddwy yn eitha heffrod. Mae yna ddwy hether arbennig iawn yma yn does. Oes. Fel ti'n gweud, y glas Prydeinig a... Tarw yn dod. A'r tarw Gydweli sy'r gar, weiddo Gareth a Catrin Lloyd yn mynd ar gil o aber. A mae hwn yn darw gwerth chweil, mae'n rhywbeth am y lliw tywyll na. Oes, mae'n smart iawn. Mae'n gywir, mae'n dda ar ei goesau. A fel ti'n dweud, mae'r lliw, mae'n rhywbeth am y lliw tywyll. Ond y stori fawr sy'n datblygu fan hyn y bore yma ynghylch y gwartheg yw hon, yr heffer yma o eiddo Melanie Alford, sef Foxhill Farm Naomi. Mae hon yn mynd i fod yn anodd iawn i'w chiro. A fydd hi nôl nes ymlaen prynhawn yma ynghylch y gwartheg yn brwydro am brif bencampwriaeth y sioe fawr 2019. A Cai, fel wyt ti wedi gweud eisoes, oes yna rhywun yn mynd i'w chiroi? Dwi'n